Thaina mamangayda khul ama lairami. Khuldugi khulakpadugi masanupa ama pokjarami. Numit simaktada khulduda leiba lairaba imung amadasu masanupa amakhak poklami. Lairaba imungda pokliba angangduga khuldugi khulakpaduna pokliba angangduga masak sap manarami. Khulakpadugi masanupana maring kaurami. Aduga lairaba masanupadubuna lungsang kaurami. Mapung maray pharaklaba kanda makoy anise marup oina adumag luna sana tinarami. Makoy anibu hek uruba mi kudingmakna amana amabu sini haina hektamag haibangamde. Hairiba khulsigi satnabi oina pakhang pharaklaba satheng lanthengnaba yaraklaba matamda atopa lamsingda koina satlaga loksing tanbagi satnabi ama leijarami. Maring amasung lungsanggisu hairiba matamdo yaurakle. Maring amadi lungsang loksing tanabagidamag masagi khul thadоклага atopa khunsingda lakpa horami. Asum lakpa matamda khul amakhak yosilaklammi. Turel amagi mapalda irujaraga leiramba laisabi khara makhoi anina thengnarami. Makhoi singdugi marakta maringna khoidajabi pukning huna ningthijarabi laisabi amakhak yaurammi. Hairiba nupidu uruba matamda maringdi nupidugi wakhalda pungngau hek ngaukhre. Matausi ubada lungsangna mahaki marupkidamag nupidugi mari makhong loinamak thirammi. Nupidu makhoina hojik leiriba khuldugi khulakpagi masanupi amata poksabi meloni oirammi. Maringna khulakpadugi manakta chatlaga meloni bu magi loinabi oijanaba haijarammi. Maduda khulakpana amuk hairaklammi. Nupamasa nahakna aigi amata poksabi sanupise taloi oige hairabadi nahakna changyeng amakhak mai pakpa mathau tai. Karigumba hairiba changyengse nangna ngamba taragadi sanupise nakutta sinaraga saungna luhongbige. Adubune karigumba ngamdaba thoklabadi nahakpu angang olhangedoribani. Maringna khummi ipa khulakpa karamba changyengno ai soidanaba ngamnaba honajage. Phare phare nahakna ngamni hairabadi ai hairage. Nahak numit taretni numit masak udana sata thaktana khangpok sangamagi manungda laigadabani. Karigumba ngamdaba thoklabadi sibagi dandi phanganiko. Wafam sibu nahak yarabro. Ipa khulakpa madugi wadudi araibani ai soidanamak ngamni. Asumna maringbu khulakpa amadi magi manai masal singa loinana khangpoksang amagi manakta puraga lakle. Aduga maringa loinana manai nupa amabusu maringbu sanglaga thamlammi. Ahanba numitugi numidangda maringbu sangliba manai nupadu tumthaba ngairaga lungsangna mahaki marup maringgidamag uhaina semba thaknanaba mahi amakhak puraga laklammi. Aduga maringna tumliba phaklangdu khajiktang hotoklaga mahaki marup maringda mahakna purakliba hai mahidu pithakpirammi. Tasengbadi tauriba thawng khudingmakse maring amadi lungsang hanana wa tanaraga sinkraba ngaktani. Asumna lungsangna maringbu nungti numit khudinggi uhaina semba mahisibu pithaklaga laihallammi. Asumna numit taruknidi haukhre maringbu sangliba khulakpadugi manai nupaduna maringbu singnaba phaurammi. Maramaduna maringda onsilaga hairammi. Hey nupa nahakna lairakibase ngasiga tharaga numit tarukni surabani. Nahakna matau karamna karisu aram khorangba poktana laiba ngamlibano. Mamangda sangyeng sibu ngamni haina lakiba nupa amata numit mari niphana laiba ngamkhidabani. Aduga nahakna karamna ngamliba. Ngasidi aroiba numitni. Ai nangna tumliba nakan sida tumlage. Aduga nangna aina tumliba nakan se sida tumgadabani. Asumna hairakpada maringdu pakhatpana loire. Adubu mahak karidi hairuni. Upai leita mahakna hairiba wado yaba tarammi. Hanagi matawgumna lungsang mahaki marupkidamag thaknaba hai mahi puraga laklammi. Aduga phaklang ahobaduda haithaba hauraklammi. Lungsangna tauriba singdudi mahak masanadi khangjaba natte. Tarakliba hai mahi singdu manaiduna tan machet machet kharada tahallammi. Aduga madu tal singduda chupsilhallammi. Madu nong ngalagadi
khulakpada utkani haina mahakna khalammi. Manaiduna amuk maringda hairakhi. Hai, nupa, khangani do nahak. Nam thak tauraga changyeng sibu mai paknaba honabagasu sari. Nangbu khulakpada haiduklaga na thwaido lahonge. Maringdi masapom namak akibana thomatkre. Wa ngangba phawba ngamkhidre. Phamlaga adumak tuminna leirammi. Hainariba warisingdu mapalda leiriba lungsangsu tare. Adubu mahak kari tauni. Matau karamna mahakki marupki thawai kansigi haina asum wana mahak lakpa matamda khanghaudana kadomdagino khangdaba khonjel amakhakna lungsangda hairakhi. Nupa masa nahak wakhal yamna nungaitana ui kari taure. Hayu aina ngambo oiragadi nangina teng pamge. Asumna hairakpada lungsang tarakliba khonjeldo kadomdagino haina amamba maraktuda koirei leiraga yenglammi. Adubu mahak kanasu leibadi uramde. Kona thangda mahaki manakta usi amakhak leiribadu urammi. Mangonda mateng pangge hairakibasi usi adunya haibase khangle. Lungsangna usiduda hairammi. Nungsiraba aigi apikpa marup. Nahakna aigi mateng pangbigi haibado madu tavada thawaise khara makhaidi nungai. Adubune nahakti usini. Asuk sauba thodang amabu nangna karamna pangthokni. Usiduna khummi. Karamba thodangno hayu. Aina ngamba oirabadi honaraga yenge. Matamduda lungsangna mahaki marup maringda tariba awaba singdu usiduda loinamak tamlammi. Maduda amuk usiduna hairaklammi. Marup warugano. Aina nangina teng pangdi. Nungaina dum potharuso. Ai nahaki maruptugi thawaido soidana kanni. Usi aduna yamna thazana hairakpa wahaiduda lungsang atai wa makha taramda adumak laklammi. Usidu maringna leiriba khangpok sangduda laklammi. Aduga maringbu sangliba nupadu tumthaba ngairaga leirammi. Nupadu tumkhraba matungda mahakna cheksinna thamliba talmachet singdo loinamak chathoklammi. Mathangi numitta khulakpadu maringna leiriba khangpok sangdu tamna manai masal singa loinana laklammi. Madu uba matamda maringbu sangliba nupaduna talmachet singdo utlage haina khanbadagi thiraklammi. Adubu tal singdudi amata phangdre. Masidagi di mahak upai leita tumen laikre. Khulakpaduna maringda hairammi. Nupamasa nangna aina haikiba changengdo mai pakna pangthokpa ngamle. Numit taret nisi khangpok sangsida ising marik ama phawba thaktaba makhai leiba ngamle. Haina khibagi matung inna aigi amata poksabi isanupise nakhutta sinarage. Asumna maring amadi meloni khulakpana sauna luhongbirammi. Maring amadi lungsangna meloni bu puraga makhoigi haurakpham khulduda amuk halaklammi. Maringna mapa khulakpada lungsangna mahaki thawai kanbirakpa aduga meloni bu phanghanbada mateng pangbagi wari pumnamak tamlammi. Masidagidi khulakpa adunasu penbibadagi lungsangda lam machet amakhak pibirammi. Aduga phajaraba yum amasu sabirammi. Masiga loinana mahakna luna thamjaba sakti selaba thang anikhak leijabadu lungsang amadi masanupa maringda amamam pibirammi. Lungsanggidamak saraga pibiriba yumdugi mamangmaktada maringsu yum saraga meloniga loinana nungsina leminarammi. Lungsang mahaki marup maring amasung meloni makhoi anina nungsina loinabadu uba matamda mahaksu magi loinabi oigadaba nupi amakhak yengninglakkhi. Mahakna magi yumgi nakalda khongnang pambi macha amakhak thajarammi. Khongnangduna khwangmuk wanglakpa matamda lungsangna mahaki marup maringda hairammi. Marup, aihak matam kharadi thangnaba khulsingda chatluge. Nahakna aigi khongnangse senabiramu. Karigumba khongnangse masa maring phanna leiba tarabadi aise tekta kaidana leiri haibase khangbiyu. Adugane karigumba khongnangse kangsilakpa thoklagadi ai awaba tare natragana taibangsida ai leitre haibado khangbiyu. Asumna haiduna maringbu bidai piramle aduga lungsang khundu thadoklaga asum laklammi. Asum lakpasina mahak sahi anidi haukhre.
Longsang mahakna khoidajabi nupi macha kanamatasu thengnaramde. Adubu nongma mahakna asum lakpa matamda turel amakhak thengnarami. Adubu angakpani turel duda ising amatadi leiramde. Maduda longsangna khalli. Karino tauriba matoksidi. Turel sina ising marik amata phawba leitaba makhai ikang kangliba sibu karigino. Asumna ngaihak khanjanaraga leiringai nupi amana turel dugi nakalda achauba nungzau amagi mathakta phamlaga mathwai yamna wana kaplaga leibadu uraklammi. Maduda longsangna nupi dugi manak tamna sangsillammi. Aduga hanglammi. Isan gumlabi. Karigino nahakna aduk yamna nungaitana kaplibadi. Nabungda hayo. Aina ngamgadaba oiragadi nahaki nateng pange. Nupidu onthorakpa matamdadi longsang mahakna thirakliba mahakna khoidajaba nupido masimak thoklare. Meloni gomna asuki matik ningthijarami. Nupidu kapna hairaklammi. Ibung aigi iming lamani kawi. Khulsigi khulakbagi masanupini. Khunsigi turel sibu koliba isordo asuki matik mabuk phatte. Tha khudingi purnima numitta khulsida leiriba leisabi amamam turel sibu koliba isorda kalammi. Karigumba kattaba thoklabadi turel sibu ikang thokhalli. Aduga khulsibu ising phanghandana awaba tahalli. Adubu ngasidi turel sibu koliba isorda katkadoriba leisabido ai oiba tare. Maramdi khulsida aroiba leisabise ai khaktamak ngaire. Asomna hairaga hikna kaplammi. Wafamdu taruvada longsangna amuk hairammi. Isalibema waruragano. Ai hakna nangi thawaibu kallage. Aduga khulsida tariba awabasisu kokhallage. Nahakna phamliba nungzaududa lengdana adumak phamlaga turel sibu koliba phattaba laido lakpa ngayo. Aduga nabung aidi nungzau sigi marumda lumlaga leige. Asomna longsang amadi lamani turel dubu koliba laidu lakpa ngairammi. Ahingi matam oirakle purnima gi thabal marakta turel dubu koliba laidu achauba angauba lenjau amagi saktam lauraga lamani na leiriba nungzau dugi maikai tamna mahakpo yotlage matagum sangsilaklammi. Madugi tanjaduda lumlaga leiriba longsangna yamna haisingna thoraklammi. Aduga lindubu mahaki sakti selaba thangduna kakthatlaga hatokre. Lindudagi thorakliba isingdu oiramde ising ngakta oina thoraklammi. Aduga ikang thoklaga leiruraba turelduda chentharaklammi. Isingna niknik launa tureldo chelakhi. Asomna longsangna lamani gi thawaibu kanbirammi. Mathangi ayukta lamani na longsangbu mapa khulakpagi manakta puraga laklammi. Masa kainabagi maisakna mamitta ira selaga leiramba khulakpado masanupina amuk halakpaduda yamna harauna masabu konsilli aduga hairammi. Ipagi ibema nahakpu matau karamna phattaba laidudagi ipagi nakta amuk halaklibano. Ipada mayek sengna hayu. Ipa ibungo aigi nakta lepliba sakhangdaba ibungse mahakna phattaba laido hatlaga aigi thawaibusu kanbirakpani. Aduga ikang thokluraba turel adubusu ising amuk hanna chalhalle. Awaba taruraba khul asibusu ibungsina kanbibani. Wafamdu tavada haraubana ngamkhai leitraba khulakpaduna longsangbu konsillaga hairammi. He sakhangdaba nupa masa nahakna aigi amata ngairabi isanupi lamanibu kanbiba. Aduga khulsigi awababusu kanbibagi dhamak ipana angamba kharati nangi damak tauge khalle. Hayo nahaki kari apamba leibano ipada hayo. Ipa ibungo nanay aidi ipagi amata poksabi nasanupi lamanise mahak nataba atay karimata pamjadre. Masidagidi khulakpaduna haraw-harawna masanupi lamanibu lungsangda sauna lohongbirammi. Adubu lamani amadi lungsang lohonglabasu lamani khoigi khungi chatnabigi matung inna lohonglaba matay manaw anise masagi khulda leiba yaramde. Sahi ama anidi khongchat adugidamag khul thadoklaga chatpa hauraklammi. Matam khara makhoiga thangnaba khul amagi matai oirapna
ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯡꯁꯪꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯨꯡꯁꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯁ, ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ? ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯂꯃꯥꯅꯤꯁꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯂꯨꯡꯁꯪꯗꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗ ꯍꯪꯖꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯪ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯅꯤꯔꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯇꯥꯡꯕ, ꯉꯥ ꯇꯥꯡꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯔꯥ?" ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯍꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯀꯌꯥꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯤꯡꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯂꯨꯡꯁꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯑꯍꯜꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯁꯣꯔꯅꯕꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯨꯡꯁꯪ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯗꯨꯁꯨ ꯂꯨꯡꯁꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯂꯨꯡꯁꯪ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯏꯁꯤ ꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯂꯃꯥꯅꯤ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯃꯨꯛꯇꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯡꯁꯪ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯕꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯡꯁꯪꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯎꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯆꯧꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯡꯁꯪꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯈꯥꯎꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯣ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯡꯁꯪꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯥꯎꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯨꯡꯁꯪꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯡꯁꯪ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ! ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯅꯕꯤꯔꯤ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯂꯧ, ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ." ꯂꯨꯡꯁꯪꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯣ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯪꯂꯒ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯡꯁꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯌꯥ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯤ ꯃꯆꯥ! ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯁꯥꯏ꯫ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ
ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯨꯡꯁꯪ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯎꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯨꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯂꯨꯡꯁꯪꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯗꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯗꯨꯅ ꯂꯨꯡꯁꯪꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯨꯡꯁꯪ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯆꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯅꯤ ꯂꯨꯡꯁꯪꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯗꯨꯅ ꯂꯨꯡꯁꯪꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯣꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯃꯥꯅꯤꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯆꯪꯂꯝꯗꯦ ꯂꯃꯥꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯂꯃꯥꯅꯤꯅ ꯎꯔꯦ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯪꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯃꯥꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯃꯥꯅꯤꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯣ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯔꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯟꯅꯖꯔꯤꯕ ꯂꯨꯡꯁꯪꯃꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯣ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯤꯡꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡ ꯐꯟꯅ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯍꯧꯔꯝꯂꯒ ꯉꯁꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯝꯈꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯤꯡ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯦꯂꯣꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯥꯎ ꯂꯨꯡꯁꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯃꯥꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯔꯤꯡꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯤꯡ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯃꯥꯅꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯨꯡꯁꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯕꯒꯦ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯁꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯔ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯖꯈꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯔꯤꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯨꯡꯁꯪꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯤꯡ ꯂꯃꯥꯅꯤꯅ ꯋꯥꯕꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯨꯡꯁꯪ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯃꯥꯅꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯎꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯃꯥꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕ ꯍꯦꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯔꯤꯡꯅ ꯂꯨꯡꯁꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯡꯁꯪꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯂꯝꯕꯗꯣ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯔꯤꯡꯅ ꯂꯨꯡꯁꯪꯕꯨ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯔꯤꯡꯗꯨ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯨꯡꯁꯪꯗꯣ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯕꯣꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯦ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯨꯡꯁꯪꯗ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯃꯔꯤꯡ ꯂꯨꯡꯁꯪꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯏꯌꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞꯄꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯔꯨꯞꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯔꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯡꯁꯪꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ
aduga mahak lakle haibadu khanghalli. Lungsang maringbu uzabaduda asukki matik haraurammi. Adubu mahak harau nungaibagi mamidi tahlamde. Maringbu udanabagidamag hingsabagi pukning singsinba oina hingsabaduda lungsangna hairammi. He angamba, karisu leitraba, karisu khangjadraba aina athauba nangbu singnarubagi mahaini. Nahaki natik nagun tarubadagi, nahaki asanba nanaitabu oiba phangjarabadi khanbadagi, athauba nahaki nagun tabu sangyeng ningbadagi nanai aina sangyeng tawjarubani. Adubu haujikti khangle. Ngasidi athauba nahakna tawba ngambase nanai aihak pumnamak khangjare. Nahakti athaubani. Malemsida nangondagi henba kanasu laite. Hingsabadu mahakpu thagatlaga lungsangna hairakpaduda harauna hairakhi. Kari haiba mi masa. Nangi wasingsi tabada ai nungai hai. Asumna hairaga noklammi. Asigumba tanjasi lauraga matung lomda leiriba maringna mahaki sakti selaba thangdu puthoraklammi. Aduga hingsabadubu mangaksam kaklaga hatledo. Aduga lungsangbusu thadoklammi. Mataw asumna marup anidu lamani gi manakta laklammi. Lamani mapuroibaga masak sap manaba nupa ani lakpasida yamna ngaklammi. Lungsangna wari pumnamak liraga lamani bu gyan tahlammi. Asumna maring amasung lungsang lamani bu puraga makhoi gi haurakpham khuldu tamna laklammi. Aduga meloniga lamanigasu khangnahlammi. Asumna maring mahaki nupi meloniga aduga lungsangsu lamaniga yamna nunga yaifana panki. Kona thangda lamani amasung meloni makhoi anisu sanaba marup oiraktuna harau haraungna leiminakhi.